't Groete woord is d'roet gegange, hè. Doe bis eigelik ózze jubileumjeugdprins dit jaor. En ich dink det v'r ein hiel houp luuj moge bedanke. Mer veurdet v'r det gaon doon, wils se nog eine kier aafsjlete mit diene liefspreuk? Kins se 'm? Wits se woe te kómme? Mót ich 't blaad d'rbie pakke? Mót ich 'm effe d'rbie pakke? Veur de zekerheid. V'r doon 't effe stiekem, det zuut geine. Wach. Hae mót nog effe oefene. Bietje. Haol 'm d'r effe bie. Mags nog eine kier. Hie, pak dich de microfoon. Plat kalle kin ich nog neet zo good. Carnaval, det zit in mien blood. Dus verlees mer neet allemaol de mood. Want 't prinsepak, det steek mich good. Veur mich is 't ein groete eer, dus gaon ich veurop mit sjpas en plezeer. Kronkelere, alaaf! Jao. Jeugdprins Remco de Ierste.